Chini habagrano ang khulumung yapharo, tai chini TTAADC ni chairman, chini sir Jagadish Debbarma, tai chini TTAADC ni deputy CEM, chini sir Animesh Debbarma, tai chini oro sara Tripura ni chini Tipra Mothani president chini sir BK Rangkhol, tai chini Dhalai ni district president chini borom gwnang Uncle Ratish Tripura, tai joto je Samunu amchaini chini YTF ni, Tipra ni, TWF ni joto warriors rokno ang ani khani hamjakmung tai choban chibai yapharo. Tini chwng oro kuthum laimani karon hwnkhe chini ha bubagrani khuktwi chwng nangkukmani kok chini bwskangni chobani bagwi khwnanani bagwi. Omono ang aswk jora naha glak, ang thaisa thainwino kok sanai, chwng bwskangni salo jotono thansa khe ek loge khe chini ha bubagrano chwng bono logi ma rwnai, chwng bono bini o Greater Tipraland ni chobao chwng joto thansa khe sara Tiprasa dopha phan kwrak khai chini ha bubagrano ukluk twi phan rwui bwskang salo kwplai ma khainai. Omono chwng joto takhuk tei bukhuk, chwng joto Tiprasa dophani chini bir sing khaitai hwnkhe chwng jotono thansa ma tongnai. Bubagra je satwi o last fight khaitani chwng jotono ek khai, thansa khai, phan kwrak khai chwng bono logi ma rwnai. Chini nijini hao chwng alka bosongni lukurok bai je sason khai tongjakmani, je satok pitok khai tongjakmani, omoni yakni kak rwnani khai chini ektano demand, o Greater Tipraland demand. Omoni yakni chwng o Greater Tipraland ni bisingtwino chwng buini sason, buibai sason khaijakmani yakni chwng kaknai bwskang salo, takhuk tei bukhukrok. Omono chwng jotono thansa ma tongnai, ek ma tongnai, chini bubagra, chini bagwi je kwlwi khe, chini bagwi choba khai tongmani, chwng omono joto miliwi chwng ma bujinai. Bo hai kubui borok, kunu rang puisani lub kwrwi, kunu podni lub kwrwi, chwng bo hai kubui borokno chwng bono logi rwi kwplai ma khainai bwskang salo. Chwng bubagra chini bagwi, chini Tiprasa dophani bagwi hao nokhorwi mwktwi khiklai chini bagwi choba khai tongo bo, takhuk tei bukhukrok. Bo hai kubui borokno chwng logi ma rwnai. Chini Greater Tipraland demand no twi chwng joto tabuk Tiprasa dopha, Dharmanagar chini sabrum jora, jotono tabuk thansa wnglaijak, thana chonglaiwino chwng kwplai wngmani jotono thansani phanni bagwino. Omono chini thansani phan chwng o bwskangni ek bosorni bagwi simiya, sara bosorno chwng jotono ek khe ma tongnai chini thansani phan phunugwino chwng bwskang jekunu chongmari hwnwi, bwskang jekunu choba hwnwi chwng jotono loi khai tongnai. O Greater Tipraland chini paithak demand, o Greater Tipraland bisingtwino chini manthai sokthai chwng 70 bosor romwi maya wngkha bini joto kisa manai. Omono aswk kok saglak, ani yagulo twi yagra teibo kok kaham khe sai khna rwnai, chwng joto thansa khai, bal chini o Greater Tipraland manthani, chwng jotono ek khe bono logi rwi, tai tei kaisa kok sanai, chwng Greater Tipraland datino manai, tai o thaisa thaini kok san kok paino, Tipra Motha ek lok thung, Bubagra ek lok thung, TWF, Tipra Motha ek lok thung, khulumbai khe jotono.